列奥纳多·达芬奇（1452-1519）是文艺复兴时期的意大利画家、科学家和发明家。他的作品如《蒙娜丽莎》和《最后的晚餐》闻名于世。达芬奇不仅在艺术上有卓越成就，还对解剖学、工程学等领域做出了重要贡献。他的天才和好奇心使他成为历史上最伟大的多才多艺人物之一。Hey dudes, so Leonardo da Vinci was like this super cool guy who painted the famous Mona Lisa. He was also into inventing crazy gadgets and stuff. Pretty smart dude for someone who lived like a bazillion years ago.